Faatalofa atu i le suafa manumalo o Iesu Keriso lo tatou Alii ma lo tatou Faaola i lenei vaega o le afiafi. Na faatalofa atu i upega tafailagi, ia ma so o se tafa e mafai ona maua mai ai le tatou mafutaga i lenei vaega o le afiafi. Viia lava le Atua. Ia faatalofa atu i lou atunuu Samoa e le gata foi lea, ia o le au faafogafoga, ia le gata foi lea o upega tafailagi i lea taimi ma lea taimi. Ia tatou polokalame i lenei afiafi o le taulaga afiafi. Ia i le agalelei ma le pai a le Atua. Haleluia ia te oe. Ia, viia le Atua, a o tatou i ai nei afiafi. Praise God. Ia, o le tatou polokalame, ia, maua mai lea i le tusi a Praise God. Hakai. Ia, maua mai le tusi Hakai lona mataupu muamua, ia a o lona fuaiupu lea e e ono, a, ma le fuaiupu e 7, viia le Atua, praise God. Praise God, viia le Alii. Ia i ai le agalelei o le Atua, ia i le pai a le Atua mo oe lenei afiafi, se i tatou tatalo. Faafetai tele lava Tama i lenei vaega o le afiafi. Laei oe i le viiga ma e pale i le viiga, polokalame a lau fanau a o i ai lenei afiafi. Ia matou valaau i ai le manuia o lau afio i ai le pai a lau afio i ai i au faamanuiaga. Tatalo i lau upu, ia i ai lou agalelei lo matou Atua, i le faafogafoga a ou tagata, e le gata foi lea o le matou faasoa, matou te le mafaia se mea, a o le mana o lou Agaga Paia, faatonutonu folau i mea uma, iu mea uma i lou viiga. Faamanuia foi i le Alii e le faafogafoga a ou tagata, e le gata foi lea, si o matou aiga le Alii e mafuta i luga o lau TV 10, haleluia, RCTV, ia i ai le agalelei, le faatonu foi le Alii faamanuia tele lau afio le Alii ma tupu tele le Alii e, haleluia, le feau o lau talalelei. Matou valaau lea i lenei ituaso faatasi mai ona o Iesu. Amene. O le tusi e maua mai ai le tatou praise God i ona mata o Hakai lona mataupu e muamua ia ia lona fuaiupu lea e 2 e oo agai le fuaiupu e 7 ia le Alii ia fuaiupu e 8 viia le Atua ua faapea ona fetalai mai o le Alii o au o lo o faapea mai ua fai mai lenei nuu e le oo i, e le i oo i le aso e fai ai le fale o le Alii. Praise God. Hallelujah. Praise God. Ona aumai ai lea e le afioga a le alii i le perofeta o Hakai ua faapea, O ona po nei ea tou te nonofo ai i o outou fale tapapa, a o lenei fale ua faatafunaina? O lenei o lo o faapea ona fetalai mai o le alii, o le alii o Au, ia outou mafaufau i o outou ala, ua outou totō, Haleluia, mea e tele, ae itiiti mea ua outou aumai ai. Ua outou aai ae le i maoona outou. Ua outou feinu ae le i malilie ai outou. Ua outou oofu ae le i mafanafana ai outou. O le galue foi i se taui e fai i lana taui. E fafao i le taga ua pupu solo. O lo o faapea ona fetalai mai o le Alii o Au, ia outou mafaufau i o outou ala. Viia le Alii. O le feau lea taumolimoli i lenei afiafi, praise God. Sui le ala e te ui ai. Sui le ala e te ui ai. Viia le Alii. We need to change the way to go. Hallelujah. Manaia le feau i lenei afiafi tatou faalogologo ai. O le tala masani ma o le tala i le perofeta o Akai. O le omai o le nuu mai totonu o Peresia, o se malaga e matautia, ona o le faatonuga a le Atua i le tagata ese. Haleluia. Faatonuga a le Atua i le tupu o Peresia o Kuresa. Ua ou tuua ia te oe le manumalo, ua ou tuua ia te oe mea uma. Haleluia. Praise God. Ina ia e faatonuina mea uma lava. Praise God. Ia o le pulega ina ua maua e le tamaloa o Kuresa le Malo, ua uma atu Metai ae sau Peresia. E amata loa le nofoaiga ae atoa loa le 70 tausaga na o ese ai le nuu mai mai tonu o Ierusalema, ae faatafea i Papelonia Metai lea ua oo mai i Peresia, lea ua 70 tausaga tonu lava i Peresia. A o le tala a le Atua, haleluia. Tala a le Atua i le nuu, haleluia. Ua ou iloa manatu ua ou manatu ai ia te outou, ou te manatu ia outou manuia, ae le ina ia outou malaia. O le ala na ui mai ai le nuu na ala ai ona faasala e le Atua, toasa ai le Atua e le lelei. O le ala faigata. O le ala o le toasa o le Atua. Aisea? Ua ui le nuu ua tapuai i Atua ese, ua tapuai i tupua. Ioe, ua ifo ia Paala ma Asaira le anoanoai o tupua eseese. Haleluia. Ua latou aumaia i totonu o Iutaia, ia ma ua latou ifo ai ua toasa ai le Atua ia te i latou. Haleluia. Ia ma faapea loa ona tapena le tafeaga lena, le tafeaga la lea, lea e ese le mataga o le ala na ui ai. A le fai mai o le tala atu, mafaufau i outou ala. O ala sa o ese ai e le manuia. Pena tatou, o a mea na tatou foi mai le lalolagi sa tafai ai tatou i le lalolagi, soona fai ai lou soifua ma lou ola i le lalolagi, o le manaoga lea. Aleluia. Ua ta o i le Alii. Praise God. O taua o le atalii ma le afafine o le Atua. Aleluia. E tatau ona sui le ala tatou te ui ai. Tele mea sese, tele mea faaletonu ua fai e le nuu. E le o tago e ave oe i le taimi ua 70 tausaga nonofo i totonu o Papelonia, nonofo i totonu o Metai, ae oo loa i le taimi o Peresia, lea ua oo mai le feau mai le Atua ma le finagalo o le Atua ma fetalai mai le Atua i le tagata ese. O oe e te aveesea le nuu lea i le taimi lenei, 70, ua 70 ai tausaga. Faamaoni le Atua a ala o le Atua e le mafai ona. Le a le mea ua fetalai ai le Atua na te faatinoina? Le a le mea ua fetalai ai le Atua na te faataunuuina le taimi na atofa e le Atua 70 tausaga lea ua savalivali ese le nuu. La lea ua avatu e le tamaloa o Serupapelu ma le, ma le faitaulaga o Iosua. La lea ua taitai atu le faigamalaga. O le ala lea ua, ua tatau ona sui le ala. O le a le ala? O le ala o le faamaualalo. O le ala o le lagona o le loto. O le ata o le tautinoga, tautino i le gutu, talitonu i le loto. O ia, o au, o oe, o i, o lea tagata ma lea tagata, le tagata agasala. Ua ese atu, ua fiafia o le a o ese. Haleluia. A o le manaoga lea, ia outou mafaufau i o outou ala. Ala na aveese ai outou ma faatafea ese outou mai totonu o Iutaia, ua totonu o Ierusalema, ua susunu le aai, ua lalo atoa le aai. Viia le Atua. Ia, a lea ua Ua oo mai le feau a le Atua ma le finagalo o le Atua, ua tatau ona malolosi. Tele foi mea na tutupu. Haleluia! A o le aao malosi o le Atua na fetaʻitaʻina ai le nuu. Viia le Alii. O lea ua omai le, le nuu, aumai e le, aumai e le kovana lea po o le atalii lea o ia o, o Serupapelu, le atalii o Salatielu, o le atalii o Ioakina, o le grandson, ioe, o le grandson a Iosia. Viia le Alii. Lea ua alu ese ia, ua ave ese le nuu e le tagata o Serupapelu. Aleluia. O le feau lea e taumolimoli ma tulituli le tatou vaai i lenei vaega o le afiafi. Sui le ala e te ui ai. Praise God. Pei o tatou, a tatou o atu i ae ai tatou o le faamoegapi. Haleluia. E le tatau ona e toe oso a le auala lea e toe ai foi oe pi. A e alu atu e vaai e, e feai mai lea le aiga. E le tatau ona oso atu a le auala, le auala lea lea e na ai ai, lea e tuli oso mai ai maile. E faaoso tupu, faaoo ono oo mai ai ni vevesi ma le faa... Aisea? Leaga e tatau ona sui le ala e te, e te taamilo atu ai. Ia le Alii. Faapena se ata tau faigofie lea tatou te o atu, haleluia, e faailoa ai le, le tulaga o le sui o le ala, ona tatou vaaia lea o se isi vaaiga fou, ua tatou vaai i faamanuiaga a le Atua i le soifua ma lo tatou ola. Viia le Atua. Praise God. Ia malie. Viia le Alii. Ua omai le nuu, ua taunuu fiafia ma taunuu filemu mai i totonu o le latou aai. E ui ina ua leai se aai, ua faatafuna mea uma. A o le lagona a le olioli i le loto, aisea? Ua taunuu i lona nuu, ua taunuu i lona aiga, ua fiafia mea uma, ua olioli mea uma, e ui ina sa pologa, a o lea ua toe tau mai le laueleele, e ui ina ua leai ni fale, a o le Atua, o le tamaoaiga, He is our provider. Jehovah Jireh, o lo tatou Atua o Ia o le aumai ia te i tatou le tali o tatou manaoga ma mea uma tatou te mananao ai. Oe le tagata faatuatua, oe le atalii ma le afine o le Atua. Malie la le omai a le nuu. Ua omai fai latou tauvaga. Fai tauvaga fale. A lea na faafoi mai e le tupu, omai e fau le malumalu, o le main purpose lea o le, o le savali iā Selupapelu, omai e fai le fale ma ola i totonu o le a le fale? O le malumalu o le Atua. O le fale lea o le Atua. Fale na fai e Solomona, ua leai se fale. Ae a? O lea ua faatonu e le tupu, o tupe ma mea uma tou te maua atu i Peresia, o ai lava le tagata e alofa, ofo lana taulaga, ave ia te i latou, o lea la o e fai le, la o e fai le galuega. E pei lava o le tulaga o tatou, a se mea fiafia ua fa... Ae a tatou te omai loa i le mea na tatou omai fai, ua tuu le mea na omai e fai, ia ua fai lava le tauau o le tagata, ua fai lava le ivi o le tagata. Vaai atu le aiga ua build ae le fale o lea, build ae le fale o lea, ua lua tau fai Ioane fale. O le a le mea ua tupu? Ua tuu le fale o le Atua. Ua tuu le malumalu o le Atua. Ae a? Ia ua fai, ua fai le malosi, ua sese le auala ua ui ai. O le a le sese? Ua fai muamua le mea e le i manao, ma ua faamuamua le mimita, ua faamuamua le a? Le logovii, ua faamuamua le faamaualuga o le tagata. Ae a? A ua tuu le mea na fetalai mai ai le Alii e ala mai i le tupu o Kuresa e omai e fai. Ia, ia le Alii. Lea ua tulai mai le le leai o se faiga o le fale, ae fai mai ua fau fale, malo fale, o ai ituaiga fale e ita le aiga e le malo le latou fale, o papa ua ta, aua foi na o kopi mai Papelonia, kopi mai Metai, kopi mai mea uma i Peresia, ua iloa vane le papa, ua iloa teu totonu o le papa e nonofo ai, mamalu ai. Ia ua fai tauvaga fale. E le o le finagalo lea o le Atua ia te i tatou e fai ni a tatou tauvaga lotu. Le fai ni tatou tauvaga faifeau. Le fai ni tatou tauvaga lauga. Praise God. Ae faalogo i le mea la e fai mai ai le Agaga Paia na e sau e fai. Na tatou omai e faatino, na tatou omai. Ae aua ne i faia ni mea tatou te loto i ai. Ae tuu le feau ma lou valaauina ma lo'u valaauina, o le ala lena e manao ai le, o le ala lena e manao ai le Atua. O le fai o le mea na finagalo le Atua e fai. Ia, a lea ua tuu le mea na finagalo ai le Atua ae fai le, le tauvaga fale. Lea ua sau loa ma le perofeta, sau loa ma le perofeta o Hakai, ia ma talofa foi le perofeta. Ah, talofa i nai perofeta i lea taimi. Sau Hakai, sole, e sese le tou mea na e fai. Atoa ma le faitaulaga o Iesu. Ua outou atiae outou aiga ma fai tou fale tā i le papa. Tua sese a o la e faatali mai ia, la e sisila mai le Atua i mea na tatou omai e fai. Sisila mai le Atua i le mea na tatou omai e fai tatou te tapuai ai ma viia le Atua. Ia, a le mea lea ua fai lava mea a le tagata. Ioe. Fai mai lea o le tagata o Akai. Haleluia, o lea e talanoa atu i le nuu ma mea uma, aemaise le tagata lea e fai ma kovana o le tagata o Selupapelu le atalii o Salatielu. Haleluia. O ia lea lea e taimua. Mataulia lea ua omai le nuu. Ah, lea foi ua sui e le Atua le auala ua le toe omai le nuu ua i ai se tupu. Ioe. O la e tupu uma i o ia, ia, ia Kuresa. O mea uma lava e sau ia Kuresa le tala. A o le tatalaina e le Atua o le loto o Kuresa, oka, na matuā faalogo le tupu. O ala o le tamaloa, o ala ua faale-Atua. A lea omai tagata o le fanau a le Atua, po o le aiga o le Atua, po o le nuu o le Atua. Ua ese lava latou mea ia e fai. Faapena i tatou. Faapena le tatou i ai i le faaolataga. Tele o mea e tatou te iloa, e le o ni mea ia tatou te faia, ae tatou te oo loa i se tamaoaiga pe tatou te oo i se, se tulaga ua siitia galo ia te i tatou le Atua. Ae a? A ua tatou o ese ma le polokalame na saunia e ona soifua ma o tatou ola ai. Lea ua fai fale, ma faalogo la i le tala, faalogo la i le tala o le ese o le auala. Faalogo i le tala a le, a le perofeta Isaraelu, a Isaraelu po o Iutaia, aemaise o Iutaia, o Iutaia lea e patino tonu i ai le, ta, le tafeaga lea. Lea ua toe faafoi mai, mataulia Isaraelu e le i toe faafoia mai e le Atua. Ae afai o i ai ni tagata se toatele o Isaraelu lea na toe faafoi mai, ua maua lo latou avanoa, ua na avatu e Asuria. Na faapologa atu e Asuria i ala sesē foi o Isaraelu latou ia ma lo latou ifo i tupua ma mea uma ua latou faia. Lea ua fetalai atu ia. A ua maua la le avanoa lea ua toe ua omai ai, o lea ua omai atoa ai i totonu ma Isaraelu, so o se tagata o Isaraelu mai Iuta ia, o lea ua maua le avanoa mai fea? Mai le Atua. Mai fea? Mai le Tamā o i le lagi, mai le Tamā o Isaraelu, mai le Atua o Eperu. Ae paga ua faaaogasese tele lo tatou faaaogasese a mai fa mai tala le au mai kala le perofeta Isaraelu. Ua ese a outou ala, mafaufau i tou mea na e fai po o sao pe sese. O le isi mea manaia lea o lou mafaufau. Haleluia, ma ta manatu ane po o sao po o sese mea ia e faasavali ai le ta polokalame. Lea e te soifua ma ou ola ai, e tatau ona ta vaavaai mamao ma tatou tilotilo i le faaolataga ua aumai e le Atua, le leleiga ua Ia faia e ala ia Keriso Iesu, e tatau ona ta savali ma ta tumau ai. O le ala lena ta te ui ai. Ua outou totō mea e tele, ae tou te maua mai mea itiiti. Ua outou aai, tou te le maona. Ua outou feinu, tou te le malilie. Ua outou oofu, tou te le mafanafana. O le a se ituaiga mea tou te faia? Leai ma se mea e faamanuia ai outou toe faalogo. Ua outou totō mea e tele, ae tou te selesele mai na o ni nai mea. Aisea? Leaga o le ala ma le mafaufau o le tagata ua faapea ua nofo i le manuia, ua kau tele le faatoaga, ua tele le lafupovi, ua tele, haleluia, tatau susu ma maua ai mea tau tupe ma mea uma. E le gata i lea, fai le vaafagota, fai taavale, o a mea uma o le mafaufau lea o le tagata. Faalogo i le upu a le Atua, ua outou totō mea e tele, tou selesele mai ae tou te selesele mai na ni nai mea. Matua le leai ma se paleni o le poka. Ua tou aai, ae tou te le maona. Fiu e ai e le maona. Pei a tala masani e fiu ae ai e paee a. Aisea? Leaga o le ala o le faasala a le Atua ma le sasa a le Atua i le nuu. Praise God. Hallelujah. Ua outou totō mea tele, laitiiti le mea tou te maua. O a mea tatou te taumafai e fai lo tatou malosi, e aunoa ma lo tatou faalagolago, e aunoa ma lo tatou avatu i le Atua o se o le viiga o le Atua, e faamativaina i tatou. Ai le maona, e ai i koe ai o, koe ai o, ala ku ai le isi aiga, e faapena. Tatou te fiu e fai mai mea faapea o la e fafaga ai i tatou ma fafaga ai lo tatou loto i fale, o lea e faaletino mai le talanoa mai a le Tusi Paia. Ae a tatou talanoa i le ese o tatou ala tatou te savavali ai i luma o le Alii, i le fai o le loto o le tagata ma fai le mea la e tatou na mafaufau i o le mea lea e maua. O le upu a le Atua e totō pea e faifeau, e totō pei o le tala a Paulo, o au e totō, o Apolo e faasusu, ia na. Ae a? Praise God. Faapena le, le galuega a le Atua. Ai titi mea e maua e le tagata, aisea? Leaga ua fai lona finagalo, ua fai lona loto, ua fai ona manatu. Ese le ala la e faasavali ai lana savaliga, ese la e fai lona poto. Fai mai Iesu, a o le fai lona poto mea uma ma ana talaiga ma ana mea uma, o lo o sue e ia lona viiga. A o le saili mo le viiga o le Atua, e faamanuia le Atua. Ae a fai loa i le poto ma le atamai e manao ia iloa ia e tagata, ia vivii mai tagata e pei o le au Satukaio ma le au Farasaio, e manao ia viia i latou i malae ma maketi ma mea e o e feoai ai. Mai lea o le apa, mai lea o le tala a Iesu, o lo o sue e le tagata lona viiga. Sui le ala e te ui ai, o le feau lea o lenei afiafi, o le feau lea le taumolimoli. Mafaufau i outou ala, totō mea e tele, laitiiti tou te maua mai. Haleluia. Ua outou aai tou te le maona te fiu ai e manao pe lolo ko. Koe fai lea mea, fai lea mea. E le uma le alu o lou mafaufau, e le, e le, e le motu ese ma lou mafaufau. E le faamalieina, that's the word. E le faamalieina, aisea? Viia le Alii. Te fiu e ai, te fiu e ai mea fai i le lalolagi ma e vaai atu, e le faamalie, e alu lou mafaufau, e tiga lou mafaufau tele o taimi. Aisea? Leaga e le o faua le fale o le Atua na omai e fai. Feinu e le malilie. Feinu e le malilie, ua tatou vaai ua tele le tagata Ia ua oo lava i nei mea e faasau, ua oo i nei tatou vaavaai. Ua tatou vaai ua lau mai pauka, ua lau mai cocaine, ua lau mai marijuana, o a ituaiga ava malosi. Hallelujah, praise God. Ae a? E le malie a le loto o le tagata. E le manao le pisapisao. Aisea? E te le o faamalieina, e le o faua le mea na omai e fai, e le o faua le fale o le Atua. Praise God. Ua fai lau totogi. Tuu i lau taga e pupu solo te tago atu i le taga lea sa tuu ai le 100, te tago atu i le taga lea, ua matua e, ua e iso po o fea na tuu ai lau tupe. Ioe, aisea e pupu? Faapea oe e te le o iloaina le faaaogaina, faaaoga atu i lea mea, faaaoga atu i lea mea, siou atu i lea mea, siou atu. Ae a, te i au, ua, sorry, ua ua fau lau, e 200 a lau tupe. Ae a, tuu i le taga e pupu solo le uiga lena, e te tuu atu i, o la e te faaaogaina i le tele o mea e te show off ai. Ae a, faateia oe i lou tago atu e pei o le taga pupu solo la e alu i ai au tupe. E te tei faapea, sorry, e, e 200 le mea sa i. Ioe. O la e fai ai au faatau. Ae sea, e aveese lou mafaufau. Haleluia, e le Agaga Paia. Sui le ala e te, e te ui ai. Sui le ala e te ui ai. Praise God. Ia. Mai aka i le Tatau na sui o outou ala Israel, faapena o le feau ia te i tatou, o le feau ia te au, o le feau ia te oe. Sui le ala ta te savavali ai. Sui le faasavali. E le o faua le fale lea na omai e fau. E a, o fau le fale lea. O fau le fale o le Atua. O ai le fale o le Atua? O le fale lea o le Atua. E afio tumau ai le Agaga Paia. E afio ai le Agaga Paia i le fale lea. O le fale lea lea manao e fau. A oo po o le a le leai o se mea, a o lea e fau le mea na fai mai le Atua tatou te omai e fau le fale. O le uluai tatala maiga lea o le nuu, lea ua toe omai le nuu sa i ai le tafeaga, sa e tafea, sa ou tafea. Sa mamao le mea sa ta i ai, sa mamao le mea sa faapologaina ai taua. I lea taimi, a ua faasaoloto mai le Atua e ala i le toe taitai mai o i taua ma le feau a le Atua, fau le fale. O outou tino o le malumalu lea o le Alii. Manaoga lea. Ina ia, ia sao, ia sao le ala a tatou, ia sui le ala a tatou te ui ai. Sa tatou mafaufau faatama, sa tatou mafaufau e le iloa aea, ua aumai e le Agaga Paia ia te, ua tatou mafuta ma le Agaga Paia. Ua e maua se faamanuiaga tele. Ua e galue ai iā oe faatasi ma le Agaga Paia. Ua lua mafutafuta ma le Agaga Paia, o le ala e ao ona tatou saili ina ia faamalosia ai i tatou, ina ia faamanuia ai ma faaoloatauina ai tatou o le Agaga Paia. Fau lou fale, te iloa oe pe leai se mea i i. Haleluia ia. Faatonu e Faatonu e le Atua ia e le agelu ia le au makoi. Sese le mea la e le ala lena, aua ne i toe ui i le ala lea. Le ala lea la e faatali mai Herota. Ae sui le ala e foi ai, aua ne i toe ui atu, aua ne i toe o i Ierusalema, uma loa Peteleema, aua ne i toe o ia Herota, ae sui loa le auala e foi, na faia e le aumakoi. O le a le feau? Viia le Atua, o le olataga mai ia Iesu Keriso, ua faasaoina, faasaoina le pepe o le Kerisimasi. Faasaoina le faaolataga a le Atua, tapena mo oe, tapena mo au. Aisea? Ina ua sui le ala na e moe ai Iosefa. Valaau mai le, le agelu Iosefa, tu i luga e ave le tama. Olo, aua ne i tou toe nonofo i totonu o Petelema, olo agai i Aikupito. Aleluia. Tu i luga Iosefa, ave le tama ma ave i Aikupito. Viia le Alii. Vae tausaga e 5 po o fia tausaga ia ona toe o mai lea. A o le feau, aua ne i tou toe o i Petelehema, o i o i Nasareta le aiga o Maria. Aua tou te toe o i i Petelehema, o lo o saili pea le agaga leaga. Ae agai, sui le ala auala e o ai, faapena i tatou. Tele mea tatou te afaina ai i lea taimi ma lea taimi, a o lea e tau mai lava ia te i tatou ia le Agaga Paia. Haleluia, faailoa mai ia te i tatou, sui le auala tatou te uia. Mai Iesu o au nei o le ala, upu moni ma le ola. E le sao atu se tasi i le lagi pe a le ui mai ia. Le ala e tasi tatou te ui ai. Le ala e tasi tatou te mafuta ai. Le ala e tasi tatou te agai ai. O ai? O Iesu Keriso, o ia o le ala, o le upu moni ma le ola. O a mea uma ua fetalai mai ai Iesu, ua faailoa mai e le Agaga Paia. Haleluia, i lou ala ma lou ala ma o tatou ala, tatou te savavali ai ma o tatou atu i le manuia o le Atua. Samoa lou atunuu i lenei vaega o le afiafi, agalelei le Atua ia te oe. Pai atu le Atua. Ia e mafaufau i ou ala. Tatou mafaufau i le Afioga Paia a le Atua. Tele ala tatou te soona o ai. Tele ala tatou te soona faia. Ae a? Ese le matagofie o le Atua. Ese le lalelei o le Atua. Ese le matautia o le Atua. Haleluia. Viia le so o se tagata e ui ala o le Alii, o le tagata o le manuia. So o se tagata na talia Iesu e fai ma Alii ma Faaola, o le tatou ala na i le lagi. Haleluia, o le tatou ala e tasi i le lagi, o Iesu Keriso, talia Iesu, fai ma Alii ma Faaola i lou olaga. E i ai le manuia o le Atua, e i ai le pai a le Atua ia te oe. Haleluia. Ia sui o tatou ala tatou te ui ai, ina ia i ai le faamanuiaga a le Atua. O ka se mafatiaga sa i ai le Ekalesia. Haleluia. Ona o ai? Ona o le uso ia sauaina o le Ekalesia, aemaise le tagata o Paulo. Savali Paulo i le ala lea. Ua pai ai Keriso i le ala na alu atu ai Paulo i le ala i Tamaseko. Haleluia. O i ina na suia ai aisea? Ua na talia Iesu e fai ma alii ma faaola. Ma le feau, oe o le vaa ma le ipu o lau tala lelei i nuu ese, atoa ma Ierusalema. Ia le Alii. Haleluia. Na talia e Paulo mea uma. Ua na vaaia le ala faamaoni ma le ala e tasi, o le ala e tau ai i le lagi. Ua ia talai ma faailoa atu i lea aai ma lea aai o nuu e pei ona talai ai. Haleluia, i le atu Europa. Haleluia, o Asia iti, faasolosolo i mea uma o Eleni ma nuu uma o Eleni, o a nuu uma na talai ai Paulo. O le feau a le Atua, o le ala ua saunia e le Atua, taatia, taatia lou atamai, taatia lou iloa. Ae saunia oe, o le vaa ma le ipu o le talalelei. E ese le manaia o le tatou faalogologo i le ala tatou te ui ai. O Keriso e toatasi. Le ala na ui ai Keriso e le faigofie. E amata mai lava i lona fanau mai, o lana misiona, o lona o ona faamasinoga, o lona i luga o le satauro, o ala uma ua ia tapenaina, o ala uma ua faailoa ia te oe, faailoa ia te au, o ala tatou te ui atu ai i tiga ma faigata, ae tatou te maua le lagi ma le ola e faavavau e ala iā Keriso Iesu. Feau a le Atua lenei afiafi. Ia i le manuia o le Atua, ia i le pai a le Atua. Ia faamanuia le Atua ia te oe i lenei, i lenei ituaso. Foi le viiga i le Atua, foi le faamanu i le Atua. Haleluia, suafa o Iesu Keriso lo tatou Alii ma lo tatou Faaola. Amene ma amene.